O ne, kak se bo le zdaj zgodilo? Dej, Morgal, tih bod, kaj imaš ležen glas. Morgal, koliko si star, no? Delo šel v žarni, ja? Kaj ti? A, zadnji si, sorry. Morgal. Gotta work. Jaz sem fucking 12, ali to se ne šteje kot pedofil. Ja, samo Heroes. mal prej sem mutiral, veš. A, tako 2 sekunde nazaj. Ja, majke. Kaj? Ja, če bom porabil moj navaden, to prav bom Heroes, ti si pedofil. Evo. Zdaj bo squeaker. Dobar dan! Ja sam 12! Ja znam! Pikachu! Kaj to je tvoj fetiš Heroes? What the fuck? Morgal, kaj je bilo to? Pa restrito je. What the fuck? What the fuck? Ček, da je spravo. Pikachu! Ja, dej mi ga slejaš, Cancer, no dej kill bi dobil. Pikachu! Joj. Pikachu! Kaj je bilo? Ne glih, no. Daj še enkrat. Rečem neki bratovske versije. Pika. What the fuck? Boš pa tih povedal. Boš takole, lej takole s tem blizu, Mike, lej takole. Nekaj takole, Mike, lej takole. Lej se še vedeno. Cancer, Rip. You're dead, my friend. Zdaj tukaj da klikam poslušal. Easy se win. Bravo. MVP. Easy win. Alo, Disnuts, eno vprašanje imam. Ne govor čez Wardena, prosim, ok, Heroes. Sorry, samo jaz grem. Ja, pa daj da te vprašam. What the fuck, ura? AFK grem, klele bom AFK. Ura 29, ali čakaj, kuj prijem? Ti gre zdaj jaz. Ja, invalide. Oj, kaj si naredil za jesno? Čokolina. Glej, Mark. Čokolina. Mark si mi povedal hrano, kaj jaz ne maram. Ti spoj kuharim, povej. Grem si nekaj skuhat, čokolino. Bom ga dal noter v mikrovalovno, da se bom nas zabil nekaj. Še pogrel ga nisem tukaj. Lagano odfukaš kanal. Da sem prej na obrani proba. Čez celo mapo vrti. Imam ja glavo. Ga imel 3 sekunde, Kako pa frikir. to... Štartaš? Škoda. In gor imaš gumb. Tega ni rekel, to samo odpre pa zapre. Dej. Na roke moraš... Fuck, to štartaš. Na roke moraš poganjati. Piki, mogoče se bo suka. Daj ti grem jaz pokazat na ofen. Kurba, če imaš tipke tam gore, si ti res butas. Daj me bucti ven, Jarni. Ne moraš. Thanks. Ja ne, če te tipke sam odprejo pa zaprejo, ves. Ti boš vedel, no. Ti jeso. Daj, no. Nazaj. No, sam pokazal to bom. Nazaj, imaš 3 sekunde. Jebne, mi pute bom. Pa te, no. A, pa me bo on. Ups, pizda materna. Riki, dobro te pa note. Jaz imaš nov varn. Ej, peš, jaz nov varn, nov biš onga tako je. Ti si me prvo, a ne? Pa ne, namak pa. Dej, pa boš odprl. Pej, sam pa ga ubij, tek pricam, pa ne ubij, pej sam. Gleda. Pešam, veoma mila familija. Marke, zadnji pa ni vrlo. Dej ne me ubij. Dva nama manjka, da bi tako.